Dün sunum yapan arkadaşlarımızdan Bahar arkadaşımız Mevlana Celaleddin Rumi'nin diyarından bize selam getirmişti. Bize teker teker arkadaşlarımızla konuşurken özel sohbetlerimizde ayrı ayrı diyarlardan selam aldık. O gelen güzel selamları biz de kabul ediyoruz, başımızın üzerine koyuyoruz. Aynı şekilde ben de hem Erzurumlu olarak hem de bir Diyarbakırlı olarak size her iki şehir adına hem Erzurum adına hem de Diyarbakır'ın devletine bağlı Türkmenleri, Zazaları, Kurmaçları adına selamlıyorum. Tekrar hoş geldiniz. Kongrenin gerçekleştirilmesinde büyük emeği olan hem fakültemiz dekan yardımcısı Mehmet Said Dilek hocamız, bölümümüzün değerli hocaları Ali Servet Öncü hocamız, Gülşen Aydın hocamız ve benimle beraber görev yapan araştırma görevlisi arkadaşlarım Çağrı Emin Demirbaş hocamız, Müge Yüce hocamız, Murat Kurum hocamız ve topluluk başkanımız Ahmet Çelik'in şahsında bütün arkadaşlarımıza ben teşekkür ediyorum. Dün malumunuz Hayati Hoca konuğumuzdu. Kendisine havalimanına kadar eşlik etme durumunda kaldım. İlk oturumu dinleyemedim o yüzden ama diğer oturumları mümkün olduğunca dinlemeye çalıştım. İlk oturumla alakalı da hani katılamasam da arkadaşlarımdan bilgi aldım. Özellikle Mehtap Uçar Başkan Yardımcımız bana teferruatlı bilgi verdi. Yani eğer Mehtap beni kandırmadıysa ilk oturumda gayet iyi geçmiş. Benim kendi adıma çok istifade ettiğim bir kongre oldu. Umarım dinleyenler de, katılımcılar da istifade etmişlerdir. Teferruatlara girmeden önce yakın zamanda hem ülkemizin güneydoğusunda hem Suriye'de, Türkmen bölgelerinde, Halep'te, Bayırbucak'ta, Humus'ta, Irak'ta, Türkmen bölgelerinde, Tuzlunuatu'da, Telafer'de şehit olan şehitlerimize rahmet dileyerek, onların aziz hatırası önünde eğilerek başlamak istiyorum. Çünkü ben burada rahat bir şekilde bu konuşmayı yapabiliyorsam, siz rahat bir şekilde yerlerinizde dinleyebiliyorsanız ve buradan çıkıp rahat bir şekilde gideceğimiz yerlere gideceksek, ulaşacaksak bu onların sayesinde haklarını ödememiz mümkün değil veya burada bu sözleri söyleyerek onların aziz hatırasına bir belki katkımız olmayacak ama en azından onlara layık olabilmek adına bunu hatırlatmakta fayda görüyorum. 2 gün boyunca burada ciddi meselelere temas edildi. Zaten amacımız da buydu. Nihayetinde hani bu kongreyi düzenlerken işte yerli malı haftasında bir şeyler yapmayı planlamıyorduk biz de. Ciddi meselelere temas edilmesini planlıyorduk. Bu yüzden istifade ettiğimiz bir kongre oldu. Bu süreçte de hem Atatürk Üniversitesi'nden hem Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nden hem Aziziye Belediyesi'nden burada Erzurum içerisindeki çeşitli kurumlardan da destekler gördük. Onlara da çok teşekkür ederiz. Bilhassa Hacı Osmanoğlu iletişiminin de önemli destekleri oldu. Kendilerine de ayrıca teşekkür ederiz. Tabii üniversite olarak ve bizle beraber çalışan belediyeler olarak mümkün olduğunca bu tarz iyi işler yapmak, amiyane tabirle işte Erzurum'u futbol tabiriyle konuşurken Süper Lig'e çıkarmak için elimizden geleni yaparken tabii burada söz verip de yerine getirmeyen bazı kurumlar da oldu. Yani bölgesel amatör lig seviyesinde hareket eden kurumlar da oldu. Hani biz mümkün olduğunca söylediğimiz taahhütleri sizlere yerine getirmeye çalıştık ama programda yazmadığımız, başka planladığımız etkinlikler de vardı. Erzurum Ticaret ve Sanayi Odası 1 yıla yakın bir süre önce bu etkinliği bizle beraber ortak yapmak için söz vermiş olmasına rağmen 2 gün kala taahhütlerinden vazgeçtiğini tarafımıza bildirdi. Ve hani dediğim gibi bir tarafta Süper Lig seviyesine çıkmak için mücadele eden partnerlerini bölgesel amatör lige çekmeye yönelik bir harekette bulundu. Bunu da ben sizlerle paylaşmak isterim. Dediğim gibi biz burada iyi kötü Türk dış politikası ile alakalı görüşlerimizi, tespitlerimizi aktarmaya, birbirimize paylaşmaya çalıştık. Göründüğü kadarıyla da faydalı olduk. Ben dediğim gibi kendi adıma istifade ettim. Türkiye olarak, Türkiye Cumhuriyeti olarak genç bir cumhuriyetiz. Ancak binlerce yıllık da bir devlet geleneğinin mirasçısıyız.
200 yıldan fazla bir süredir toplum olarak, millet olarak, devlet olarak ciddi travmalar geçirdik. Gelenekle bağımızı kopardık, zayıflattık. Yani gelenekten kastettiğim bir muhafazakarlık değil veya işte geçmişe dönmek değil. Zaten sürekli geçmişi övmek ya da sürekli geçmişe dönmeye çalışmak veya sürekli geçmişi reddetmek de bildiğiniz gibi hem psikolojide hem psikiyatride rahatsızlık olarak kabul ediliyor. Kastettiğim bu durağan bir şey değil. Benim gelenekten kastettiğim kelime olarak da kelimenin kökenine baktığımızda gelenek, gelene ek şeklinde oluşan bir kelimedir. Yani tarihinden beslenerek yenilenmek anlamına geliyor. Bugün hem kendi alanımızda, uluslararası ilişkiler, hem de sosyal bilimlerin diğer alanlarında, hem de güncel medya, politika dilinde bize dayatılan, bizi geleneğimizden kopartmak isteyen bazı kavramlar var. Bunlara karşı mesafeli olmamız, temkinli yaklaşmamız lazım. Biz maalesef kendi kavramlarımızı, kendi sembollerimizi, kendi metinlerimizi bugüne taşıyamıyoruz. Ancak Batı medeniyeti bunu çok iyi bir şekilde yapıyor. Benim çalıştığım, şu an yazdığım doktora tezinin bir kısmında postkolonyalizm üzerine. Sonra da Fransızca reprodüksiyon, İngilizce reproduction, işte bunu yeniden üretme olarak söyleyebiliriz. Kavramlarını yeniden üretiyorlar. Günümüz şartlarına uyarlıyorlar, yeniden geliştiriyorlar. Yani ben kendimi bildim bileli, işte mesela Süleyman Demirel'den gelen Serdar hocamızla da biz liseden arkadaşız. O zamanlar da söylenirdi. İşte sürekli bir Batı medeniyeti çöküşte, çöktü, çöküyor filan deniyor da yani biz biraz kendimizi gazlıyoruz sanki. Adamlara bir şey olduğu yok. Kendi kaynaklarını yeniden üretmede ziyadesiyle mahirler. Yani doğru ya da yanlış kendi geleneklerinden besleniyorlar. Bu yüzden de başarılı oluyorlar. Biz kendi tarihsel tecrübemize, kendi özümüze temas etme hususunda ciddi eksiklerimiz var. Her alanda, yani günlük hayatta bile. Şöyle bir enteresan örnek vereyim size, bir büyüğüm anlattı. Bu gündüz kuşağında bazı işte sabah gündüz kuşağında seyretmiyoruz hiçbirimiz tabii o programda. Ben de seyretmediğim için bir büyüğüm anlattı. Siz de seyretmemişsiniz de bir başkasından duymuşsunuz. İşte bu Müge Anlı, işte sabah sabah Seda Sayan, işte Yetiş Bacım tarzı programların birinde işte biliyorsunuz orada dertler yanılıyor, bir şeyler anlatılıyor. Muhakkak işte bir profesör, psikolog, psikiyatrist biri de oluyor. İşte teyze anlatıyor. Benim işte oğlumun babasıyla şu kavgaları var, şöyle sıkıntımız var, böyle sıkıntımız var. Oradaki profesör işte dinliyor. Teyze diyor, senin oğlanda Oedipus kompleksi var diyor. Böyle bir tanım yapıyor. Tabii seyredenler de düşünüyordur yani Oedipus kompleksi. Bizim kaynımda da var diyordu Cem Yılmaz'ın işte deyimiyle. Veya bizim alandan bir profesör, ismini vermeyeyim, işte bu olay diyor, işte David versus Goliath olarak tanımlayabileceğimiz bir husus diyor. Yani Oedipus kim, David kim, Goliath kim, bunlar kimin tarihsel tecrübelerine temas ediyor, nasıl olaylar? Yani siz bunları tabii Oedipus kompleksini veya David versus Goliath hadisesini biliyorsunuz ama bir şey daha ekleyeyim ben. Bunların benzerleri bizim Dede Korkut hikayelerinde de geçiyor. Olaylar benzer ama sonuçlar farklı. Orada işte tarihsel tecrübe kısmı orada devreye giriyor. Mesela Azerbaycan Türkü Kemal Abdullah Hoca'nın bununla ilgili enteresan çalışmaları var. Bakmanızı ben tavsiye ederim. Mukayeseli bunları çalışmış. İşte genelde bizde Dede Korkut hikayeleri veya işte böyle tarihsel tecrübemize temas edecek şeyler işte küçümsenir. Ya işte Dede Korkut ne ki işte boy boyladık, soy soyladık. İşte nihayetinde goy goyladık. Tamam geç. Ama o kadar değil. İşte bizde Dede Korkut'ta bu dediğim mesela Basat'ın Tepegöz'ü öldürmesi hadisesini David versus Goliath hadisesiyle karşılaştırmanızı isterim. Veya işte Aruz Bey'in oğlu Bamsı Beyrek'le giriştiği mücadeleyi Oedipus kompleksiyle karşılaştırmanızı isterim. Özde benzer ama sonuçlar farklı. Orada işte tarihsel tecrübedeki farklılıklara giriyoruz. Bugün kendi tarihsel tecrübemize temas edemediğimiz için de acayip bir yerdeyiz. Yani bu toplumun bütün kesimlerinde var. Ülkücüsünde de, İslamcısında da, sağcısında da, solcusunda da bu var. Yani bazı kavramların içeriği kirletilmiş. Yani mesela bugün işte ben herhangi bir yerde konuşurken işte Ergenekon dediğimde
veya bozkurt dediğimde işte yanındakini dürtüp işte bu faşo. Yani bunun artık geri şeyini dinlemeye gelen yok. Veya işte mevcut uluslararası ilişkiler teorilerine ya tamam da kardeşim işte bizim de Haldun'da bu var. Veya işte bizim kendi gelenek kontekstimizde bu var dediğinizde ya işte bu Hacı abi de bir şeyler üfürüyor diyorlar hani bu Batı'ya referans vermediğinizde. Ya bu teoriden devam edeyim. Ben biraz etimolojiye meraklıyım. Teori eski Yunanca'dan geliyor. Teoria kelimenin özü. Bir dağın görünen yüzü demek. Yani bir teori aslında o dağın, meseleyi bir dağ olarak düşünürsek o dağın görünen yüzüdür. Ama dağ o yüzden ibaret değil. Ben de başka bir açıdan dağın başka bir yüzünü görebilirim. Bu katkıyı verebilirim. Bu noktada bizim tarihsel tecrübemize temas etmemiz şart. Tabii bu kolay bir şey değil. Çok çalışma gerektiren bir şey. Benim kendi düşüncem bizim tüm çalışmalarımıza öncelememiz gereken şey Türkiye. Ya ben açıkçası hani bazen bu görüşüme kızanlar da oluyor büyüklerimizden. Yani ben sosyal bilimlerde objektifliğe pek inanmıyorum açıkçası. Yani ahlaklı olmaya inanıyorum. Yani benim için önce Türkiye kardeşim ya. Ondan sonra gerisi. Türkiye önce değilse gerisi benim umurumda değil. Bunu şundan söylüyorum. Dünya Türk Forumu'na katılımcı olarak gidiyoruz birkaç senedir. Hayat Aktaş hocamızla beraber. Orada işte çeşitli coğrafyalardan kardeşlerimizle görüşme, fikir alışverişi yapma imkanımız oluyor. Yani şunu görüyorsunuz, biz bunu Türkiye içinden çok fark etmiyoruz ama Türkiye dışında çok ciddi bir coğrafya yüzünü Türkiye'ye dönmüş vaziyette. Yani bu işte Semerkant'tan Mostar'a ve Yakutistan'dan Kahire'ye kadar ciddi bir coğrafyanın yüzü Türkiye'ye dönük. Yani bu coğrafyada bir diriliş olacaksa bu Türkiye'nin eliyle, bizim elimizle olacak. Ben bunu hep söylüyorum. Bizim arkadaşlarımıza da, beraber sohbet ettiğimizde de. Yani bu bizim sırtımıza ciddi bir yük yüklüyor. Yani başka bir coğrafyadaki üniversite öğrencisinin işte hayali iyi bir iş, işte iyi bir, güzel bir, yakışıklı bir eş, güzel de bir spor araba olabilir. Bu onlar için, işte bir New York'taki bir şahıs için bu olağan da karşılanır. Ama bizim üzerimizdeki ağır yük nedeniyle daha büyük hedefler koymamız ve harekete geçmemiz gerekiyor. Harekete geçme noktasında da mesela yine Dünya Türk Forumu'nda herkes bir şeylerden şikayetçi. Kimi tuttuğu diyeyim siyasal partinin genel başkanından şikayetçi. Ah o bir gitse de neler neler olacak. İşte iklim değişecek, Akdeniz olacak. Biz de gülümseyeceğiz bu giderse. Veya işte şu ülkenin başındaki X ülke, X ülkenin başındaki adam bir değişse bir görün neler olacak siz işte İslam dünyasında, Türk dünyasında veya bölgede. Ben hem orada, geçen sene burada da anlatmıştım, şu örneği verdim. Trablusgarp İtalyanlar tarafından işgal edildiğinde İtalyan ordusunu oraya püskürtmek için bizim Türk subayları Mustafa Kemal Bey, Enver Bey, Yakup Cemil Bey, Ali Fethi Bey ve diğer genç subaylar görevlendirmeyle gitmediler oraya. Hepsi rütbelerini söktüler, kendi kendilerine bu misyonu edindiler ve oraya gittiler. Yine Anadolu'yu da kurtaran, bugünkü Türkiye'yi çıkaran da onlardı. Yani ilk etapta silahsızlardı, cephanesizlerdi, imkansızlardı. Ama madem ki yaşıyorlardı, o halde sorumlulukları vardı. Bizim de bugün milletimize, medeniyetimize ve insanlığa karşı sorumluluklarımız var. Yıllar boyu sürecek yürüyüşler de küçük bir adımla başlıyor. Biz bu kongrelerin de küçük adımlar olduğunu bu noktada düşünüyoruz. O yönden bu organizasyonda katılımcılarıyla, dinleyenleriyle hep beraber attığımız küçük bir adımdır. Şimdi katılanlar daha önceki kongrelere, katılan birkaç arkadaşımız var dışarıdan gelen. Zaten buradaki arkadaşlarımız sağ olsunlar katılıyorlar. Bir sözle bitiriyoruz son iki kongreyi. Rahmetli Kayahan'a ait bir söz var. Şöyle diyordu rahmetli Kayahan. Yolu sevgiden geçen herkesle bir gün bir yerde karşılaşırız, bir gün bir yerde buluşuruz diyordu. Ben de bunu şöyle çevirdim. Yolu Türkiye'ye, Türk dünyasına, insanlığa hizmetten geçen herkesle bir gün bir yerde karşılaşırız dedik. O yüzden biz de bu salonda bulunan herkesle bir gün bir yerde tekrar karşılaşacağız inşallah.
Hepinizin ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz. Yüreğinize sağlık. Çok istifade ettiğimiz, çok değerli bir kongre oldu. Ben kendi adıma çok teşekkür ediyorum sizlere. Sağ olun.